kami persembahkan Untuk Om Romo Ciko. Untuk Om Romo Ciko. Tepuk tangan untuk mereka. kenangan. Gadang masih belum percaya. Rasanya baru saja kemarin kita duduk bersama. Kepergianmu seperti membawa separuh aku. Ada banyak kisah dan cerita yang berubah menjadi kenangan bersama dengan pergimu. Bumi ini sedang dilanda hujan dan aku rindu segala tentangmu. Tahukah kamu bahwa
tes. Tepuk tangan. Cantik. Oke, ini penampilan dari anak-anak Malawaru. Ada sesuatu mau sampaikan ke Romo? Ada? Beberapa kata sisa. Ayo. Tidak ada? Ada? Oke. Dengan hormat kami mengundang Om Romo berdua dengan suster untuk foto bersama kami. Tepuk tangan. Oke, Romo jangan tolak, mari. Luar biasa. Ini namanya Sonia. Pernah belajar di Rumah Pintar Floresta Ende. Dia memang hebat. Siap. Cek satu. Satu cek. Cek satu. Cek satu. Satu. Cek satu. Cek 1, 2, 3 smile. Cek satu. Cek. Oke. Sudah.